Pasamos el dedo pulgar por la parte trasera del músculo esternocleidomastoideo desde abajo y hacia arriba. Luego pasamos la otra mano desde el cuello hacia el músculo occipitofrontal y lo repetimos 5 veces. Inclinamos la cabeza con ayuda de la mano y sacamos la lengua hacia abajo. Mantenemos la posición durante 5 respiraciones. Ahora repetimos con el otro lado.